uyoxolisile. All right. Nkosi uyoxolisile. Amen. Siyambulela kakhulu ke uThixo wethu ngempayesho. Asiphelo ukuba sibe kule ndawo. Ngenjongo zokuthi sinengqondo iBhayibheli esixelela into yokuba xa ababini noma abathathu behlanganisene bena ngenjongo. Ukuthi nakuba wena. Nkosi uyoxolisile lena. Amen. Maka sityelele iBhayibheli zethu ke ulisabona odata bakhona omama ubhuti sisi abantwana ngegama lenkosi yethu uYesu. Amen. Amen. Sityelele iBhayibheli zethu kwiNdumiso 4. Indumiso 24 sifunde uverse 1. Ithi Indumiso 24 verse 1 lelika Yehova ihlabathi nenzaliseko yalo. Inkosi yoxolisikele. Now xa sikuloo ndawo sijonga ihlabathi silibona into yokuba kanye umninilo kulo ngubani na. Amen. Inkosi yoxolisikele. Ngoba ke into endiyiqondayo into yoba singapha sihambe sibe ne-problem uthi lelika Yehova ihlabathi nenzaliseko yalo elimiweyo nabahlala kulo. Inkosi yoxolisikele. Laa vesi ke ngoku ifika ibe original. Inkosi yoxolisisikele. Laa nto ithi nantsi into kufanele uba siyayazi ekuqaleni ihlabathi eli lelingabani? Yonke into elapha ehlabathini yekabani? Bonke abantu abalapha ehlabathini ngabakabani? Niyithatha kwimoto leyo. Simple nitsho loo nto nithi nabahleli kuyo. Ingathi bona ifuna uyibaleka nalo nyaka. Inkosi yoxolisikele. Ingxaki kwiSathana yile ndlela abalinga ngayo abantu. Avela athi kubani uthethe loo nto leyo. Uqalisa ukuthi hayi yima ndiqale ndiyiqinisekele. Uyayazi uba le nto ithethwe nguThixo yithi nguThixo xa yithi. Inkosi yoxolisikele. Lelika Yehova ihlabathi elilimiweyo. Nenzaliseko yalo. Nabahleli kulo. Yipurpose kaThixo ke le yinjongo kaThixo wayenayo ekuqaleni. In fact uThixo walakha ihlabathi elakhele ngento. Uba ibe lelakhe. Ngosoxolisikele. Nayiva loo nto. Qha ke ngoku ndiyayazi into yoba ziza kutunga ingqondo zisithi hey liphantsi kweSathana. Futhi zizabe zinesizathu shemlo zokutsho kanjani. But ndifuna siqale sijonge le into yokuqala into yoba ifana nalaa nto ithi uThixo ubona nje umntu lona wamakha wathi tye. Into yokufuna ke ngoku ubuqili obuninzi isuke emntwini. iBhayibhile ithi ihlabathi lona lelikaYehova. Yonke into esizawuyenza usukela ngoku kufuneka sibe siyazi uba eli hlabathi eli lelikaYehova. Kwaze kwathini? Kwafika uSathana kwiGenesis chapter 3. Ufika kwakhe wakonfuse umntu. Ubhidekisa kwakhe umntu waba igunya emntwini. Ngosoxolisikele. Ithini ke ngokulondololela likaSathana ke ngoku? Ndiyayazi into yoba uthini uYohane chapter 14 verse 30. Uthini? Uthini Yohane chapter 14 verse 8.
ndiyithanda le ndawo kuba kutsho ngqo uYesu Kristu apha. Yabona? uYesu Kristu lona uthetha lomazwi uthi verse 30. Andisayi kuba sathetha zinto zininzi nani kuba esiza umphathi welihlabathi. Andisayi kuba sathetha zinto ezininzi nani kuba esiza umphathi welihlabathi. Athi ke ku-31 uza thini? Akuba esiza umphathi welihlabathi agqibezele athi engenanto nam. Akananto nam. Uyeza yena umphathi wehlabathi kodwa akananto nam. Yivesi ke lena eyenza into yoba sifuna ukuconclude uba ihlabathi liphantsi kukaSatana kuba uYesu wathi ngumphathi wehlabathi. Xa sibuyela ku-original lelikaYehova ihlabathi nenzaliseko yayo nabo bonke abamileyo kulo basoqalisikelela. Neighbor nelingabani ihlabathi. Then apha ke ngoku le vesi izofika kanjani kule ndawo kuthiwa uyeza umphathi welihlabathi. Neighbor le ndimxelele into yokuba labiwa igunya. Xa umntu enegunya uyana athathwe ngoba unguye oyiphetheyo loo nto kuba nguye ofumene igunya. Andithi masijonge ke ngoku abaseKorinte besibini chapter 4 verse 4. Ngaphetha ku 2 hours namhlanje andizimisela ngothetha kakhulu. Ngathi kusho useqalisikelela. abaseKorinte chapter 4 verse 4. Athe uThixo weliphakade wazimfamekisa ngaphakathi kwabo ingqiqo kubo. Athe uThixo weliphakade wazimfamekisa ngaphakathi kwabo iingqiqo zabangakholwayo. Inkosi yaqalisile. uThixo weliphakade uzimfamekisile iingqiqo zabatheni zabangakholwayo. Iphinda le nto ifuna ukukunika i-stronghold uba yimamele loo ndawo leyo izawuthi ke ngoku le nto lena uThixo walo mhlaba nguSatana. Masiye kunantsika asinothi siye masiphinde sikhumbule thini uNdumiso 24 lelikaYehova elihlabathi nenzaliseko yayo elimiweyo nabahleli kulo lelikaYehova. Utshilo uYesu Kristu wathi the ruler of this world, ngamanye amazwi umphathi okanye ezinye zithi the prince welihlabathi uyeza kayifundi. Verse 4 bona abakholwa kaloku kuba ingqiqo yabo yenziwe mfiliba sisigqubuthelo abasifakwe ngulo usenza uThixo weliphakade. Bona ke la vesi la version ifumene ekule ndawo into yoba ungozenza uThixo weliphakade. iBhayibhile ihleli sitsho isithi uSatana ugquma ngamanye amazwi ingonyama akayiyo. Awuthi xa ubona uSatana ubona ingonyama? No. Noba kagquma kangakanani na ugquma njengengonyama engeyiyo. Uacta njengomphathi welihlabathi engenguye. Inkosi yaqalisikelela. So ukuba ngabana asinaziqaphela ezi ndawo sizawuluza thina igunya lethu singabazalwane. Yile nto bakufuneka siyazi iqala siyibethele lapha ezingqondweni yethu lelikaYehova kanti elihlabathi nenzaliseko yalo yekaYehova. Nabamiyo kulo ngabakaYehova. Nevele? Xa unoshiya umzi wakho ungenamntu ufike sekuhlala umntu kuwo uyajika ungabi ngowakho ndithi. Uhlala umntu awufika uhlala umntu futhi uthi ndina 5 years ndilapha ndiyendawo. Ufika uthi hayi ndilapha mna ulibele uhamba wena wayegoli ndifike ndahlala apha
Ndizibethelele intente zam. Uzawuthini uzamnika? Bengowakhe. Funeka wazi into enye into yoba umntu one-title deed yalo mhlaba ndim. Qha ke ngoku ingxaki apha izawuba khona kuthi kanti nawe awunayongo i-title deed. Kulapho ke ngoku ingazi ibe khona ingxakanyana encinci kuthi kanti nawe awukwazi uyiprove into yoba iyakho le ndawo. Ihlabathi eli likaYehova nenzaliseko yalo elinikelweyo nabahleliyo kulo. Amen. Ukhona lona uzenza umphathi weli hlabathi athi uYesu Kristu kum akanalo kwa ibango lincinci. Abe khona ke ngoku lona umfamekisa ingqiqo zabangakholwayo kweli hlabathi unayo i-authority okanye igunya lokungena ezinhliziyweni zabangakholwayo enze le nto afuna ukuyenza kubo kuba bona khange bakholwe kulona bebemele babakholwe kuye. Into leyo ethi xa ibizwa kuthiwe yisisono. Ingaseqala isikele. Nayivale? Nayivale? Now, uba ngabana ke ngoku ungazi utyhile incwadi kaMateyu 28. Ufunde verse 18. Weza uYesu wathetha kubo esithi, linikwe mna lonke igunya emazulwini nasehlabathini. Yimake ebetheni kunantsika kuYohane chapter 14 verse 30. Uyeza umphathi welihlabathi akanagunya kuye. Ebeseyile emnqamlezweni bengekayi emnqamlezweni. So igunya elalinikwe uSathana ngumntu belisekubani ebesa actor as if unalo from umuntu kodwa kanalo from uThixo lo ihlabathi lelakhe. Even kwangala xesha ebenalo igunya alithathe emntwini ezange alithathe igunya kuThixo. Ushiyeka ke ngoku uNdumiso 24 esithi lelikaYehova elihlabathi nenzaliseko yakho. Ngoseqala isikele. Why? Because lelikaYehova elihlabathi. And iBhayibhile iyasixelela into yoba uYehova elihlabathi welidalele unyana babantu. Sangalidalele uSathana tu. Once siyiqiqe lento isenza into yokuba sibe nokugonyamela. Ngoseqala isikele. Amen. Ngokuba ke saphakathi nendawo sisithi lelikaYehova uSathana I'm not sure. LelikaYehova lelikaSathana I'm not sure. Uyaqaphela? Amen. Then la I'm not sure uza kusokolisa. But uba ke wayazi kakuhle ukuba uyabona eli hlabathi lelikaYehova. Nenzaliseko yakho nabamileyo kulo. Uthi ke ngoku uYesu phaya uyabona ke ngoku ibindim lo bendithetha nani. Before ndihambe ndisithi uyeza lo ungumphathi wehlabathi. But ngoku ndiyabuya ndiza kuni ndivuka engcwabeni. Uvukile. Oh. Ndiza kuni ndivuka phi engcwabeni. Ndinixelela aphi message ngoku. Linikwe mna igunya ezulwini nasemhlabeni. If singafuna uphinda uSathana simnike icredit ngaba si discredita eli lizwi likaYesu. Amen. Ukuba ngabana siyamazi ba finally utheni uYesu uthe igunya linikwe yena emhlabeni nasezulwini. Watsho wathini kwabalandelayo? Yeah. Wathini ku verse 19? Hambani ngoko niye kuzenza abafundi zonke intlanga. Xa isithi hambani ngoko uthi go ye therefore andithi uyakwazi ukuthi umuntu ngoko ungekho nto beyithethile.
ungoko uthetha uba because of this, ngenxa yale nto. Andithi ngenxa yale nto ndinixelele yona apha ngentla into yokubana linikwe mna igunya ezulwini nasemhlabeni. Now nina nikholelwayo le nto into yoba eli gunya linikwe mna ezulwini nasemhlabeni. Hlalani phantsi liphole lizole. Niyayibona? Nethena wona siyatoyitoya ngecala isikade sihamba kunye. Ithi hambani ngoko. If niyayikholelwa le nto into yoba igunya ngoku lile lam, ningaba benisoyika kuqala. Asilili ixesha loba noyike ngoku, igunya linikwe mna. Uba nithi ningakum, buthani nam. Kwese xa lisikelele. Hambani ngoko. Niye. Yes, but hambani ngoko niyokuzenza abafundi zonke intlanga. Niyazana? Guqulani zonke intlanga nizenze zibe ngabafundi. Andini? Wena into ekhohlelele. Guqulani zonke intlanga nizenze ntoni? Abafundi. Itsho ne? Hambani ngoko niyokuzenza abafundi zonke intlanga. Niyabazi abafundi mos, especially abantu baseSajonisi nakwezinye indawo. So kuthiwa mabasi baguqula abantu sebenza abafundi. No. Not abo. Abanye bathi thina masizenze abafundi kuzo zonke inhlanga. Babe sisho kudala xa beyitolika le verse. Bathi thina masiye sifike sizenze abafundi kuzo zonke inhlanga. Ngamanye amazwi sifike siba ngabafundi thina phaya. Hayi thina sesingabo ne. Qha ke ngoku kufuneka wonke umuntu oguqukayo simenze abe yi-disciple. Asimguqulele uba abe yi-convert. Ngoba ukhona umahluko phakathi kokuguqula umuntu abe ngumguquki qha okanye ke umuntu oguqukileyo simguqula sisogqiba simenze umfundi. Iquestion enkulu izawuthi yintoni umfundi? Xa i-understanda le nto kaloku imani bazabana yinto esiyithunyiweyo lena sonke njobe njena siphila sisithi sikuyesu sithunywe into yoba masihambe siyokuthini? Siyokwenza abafundi zonke inhlanga. Neighbor, why kufuneka sihambile? It's because inhlanga besikade zingabafundi bakaSathane. Uyakhumbula kaloku bekuthiwe uSathane nguye olawula eli hlabathi. Xa ulawulwa, xa ukhona umuntu olawulayo nenza imithetho kabani? Lo mntu olawulayo. Andithi? Then wafika uYesu ke ngoku naye beyikonfirmile into yokuba ukhona lo ungumlawuli welihlabathi. Kanalibanga kum. Angalilawula ihlabathi soze lilawule. Niyayivele ndawo uthi akanabanga kum. Angalilawula ihlabathi ngoba kukhona izinto zakhe ezisehlabathini ligcinisile. Litheni ihlabathi? Then since ligcinisiwe linezinto zakhe eziqhotyoshwe okanye eziqhobosheke kuSathana, uSathana angalilawula ihlabathi. Niyayivela lo ndawo? Ndifuna niyibambe le nto niyiphindaphinde. Ukuba uSathana unezinto zakhe ezikuwe, unebambo kuwe, uza kukulawula. Ndikubothini? Nikeni iBhayibhile kwincwadi yamaGalati chapter 5 xa isithi yiyo le misebenzi yenyama. Ingadi aphamisa into ngani? Asiyeke. Ingadi
yazi ndibize into yokuqala ephaya ndithi ke ngoku makaphakamise izandla umntwana enkani akafuni ndizivele ndisokolisa ke nam kungecawe because policy ke lena maziyeke but ukuba ngabana kuthiwa imisebenzi yenyama enkani ithetha into ebhilonga kuThixo andithi no kuverse 19 ukwehla uzabe usiva kusithiwa nansi ke yona ke kodwa imisebenzi kamoya niyaqaphela so it means le imisebenzi isuka ku19 yebhilonga kubani kumoya oyingcwele niyakwazi ehlula ukuthi ngapha khona bathi uSathana nje alright yimani ithi kaloku pha kulantuka le imisebenzi yenyama therefore ndithi ke yona ke le ibhilonga kubani then apha ku verse 19 ukuya ku 22 ithi lena yimisebenzi kabani kamoya then yona ibhilonga kubani kuthini because kwalisikelele yeyiphi ekulindele uba sibe nayo phezulu kwalenda izinto ezimbini imisebenzi yenyama nemisebenzi kamoya ndithi ke ngoku kula yenyama kuyana kuthiwe ingane amakhwele imbabaniso imimoya senzithi into yokuba zizinto zonke ezifumaneka phaa kwala cala ezi I'll relate ngoba ukuyirelate nakuyo uba unento ekuqoboshayo nakuyo noba inye Satan unebango kuwe Sendakale basifunde ngeGalatia 5 verse 19 verse 19 for lemisebenzi yenyama 19 to 19 ngoba iqala ku22 moya 19 awufunda apha kuwe ndiyibhalisa mthina leya iBhayibhile esithela ngaka nje izinto lento ndiyifunda apha isukela kwinto athi uYesu uyeza umphathi wehlabathi akanabango kum ngo ndifuna siconsideration lento ithi akanabango kum kweseqala isikelele verse 19 iyabonakala ke yona imisebenzi yenyama noba ufihla kangakanani na indweni nokuthi iyabonakala imisebenzi yenyama eyile ukrexezo umbulo intoni number 1 look at that intoni ibe intoni umbulo andizicacisa kakhulu namhlanje xa nifuna ukumamela ningamamela incwadi yamaGalati ikhona iyathetha phaa erintweni ngoseqala isikelele ukrexezo intoni ngoba bendizawuthatha ibenye ndikuxelele ukrexezo kukuthini kukuleni uba uthi unonkosikazi uhambe uye komnye unkosikazi womnye umntu uthi bekukrexeza loo nto leyo umbulo ayenye into engafani nalena yona yile nto kuthiwa ngumjolo andithi yimisebenzi yenyama leyo andithi iqhubeka ithini ukungcola uburheletywa ukungcola urheletyo okay umbulo yile nto yi-incest laa nto ithi kukho ngumntu orelated nawe then urheletyo le kuthiwa ngumjolo ndibeke rongo ikukrexeza koku komntu osuke etshatile ahambe aye komnye umntu otshatileyo andithi nalo udivosileyo ke wasogqiba waphinde wahamba wotshata omnye umntu ibekwa phantsi kwakwakrexeza andithi then kube khona le ke ngoku kuthiwa ngumbulo umbulo ke ngokuwona yile nto yoba ube nento yokwenza nomntu okufitshane kuwe kuzoba khona ke ngoku ukungcola yilaa nto ubucinga into ezingcolileyo ude uyongena ngakwi-pornography kuwe ukungcola konke oko kubalulekwe kwazaa nto kuthiwa ukungcola ingasoqala isikelelo then emveni kwangoko kube khona le ke ngoku kuthiwa urheletyo ngumjolo ingasoqala isikelelo nizibone uba zonke ezi zinto zibalelwe phaya kwimisebenzi yenyama kwenze kungaziphinde uthi uThixo noko uyayinyamezela enye uzibeke phaa phantsi kwemisebenzi yenyama kwasoqala isikelelo qhubeka andizozithetha zonke verse 20 ukubusa kwizithixo ukhonza izinyanya ukukhafula ukuthakatha intiyo bana umthile babizani
Hallelujah. Bamsana banomthile yeka ke afuna ukuhlambulela. But ubukhona umuntu omthileyo ubalelwa phaya nawe. Ufuna umbona mina lo muntu lowo. Space nisam. Sikavela ngicike sangena nje. Sike nivele ningathi ngikhawuzelwa sisinye. Izimba wonke usikuchochozela. Uyambona umthiyele lo? Yes. Uba kwenzeka izinto ezinjalo kuwe, nguwe lo. Unentiyo ngaphakathi kuwe. Niyabona? And kukhona into ozawuyifuna ukuyenza ekhohlakele uthini ivesi elandelayo. Inkani. Nazi inkani. Amakhwele. Mamelani nazi inkani. Yo. Kuyaphilwa ke kwala lizwe. Kweliphi? Kuyaphilwa phaya. Kanza uthi ukhona nenkani endlini? Nithi nina. Okanye ngijonge phansi andithi. Andithi seninazi mos. Niyathola ujonga phansi. Ukhona nenkani endlini? Yenzani ngokuba sinisazi. So, injalo lonto leyo kukhona indawo ekuthiwa ziinkani. Uba ngaxelela into abalento ubuntu babhetele xa unoyenza kanje ungafuni uyenza ngendlela kuthiwa yenze ngayo. Ufuna uyenza ngale yakho. Niyayibona i-definition elula yenkani. Unenkani awufuni ukuyenze ngale ndlela kuthiwa yenze ngayo. No awucebiseki. Uyathi uzuyibona into yakulimaza idi kulimaza. Uyathi uzuyibona ibirongo idi kubethe. Ikunike umvimba onganyamezelekiyo ube khona uyazi ibirongo. Mina into emba ndifuna uyibona kuyo. Yaseqalisile. Into ne? Amakhwele. Amakhwele. Amakhwele zijealousies ne? Ngawapho? Yes. Ilanto yokuba ube nekhwele omnye xa kusenzeka into ethile komnye wena ushiye kunekhwele. Uyabona? Isingasi bimele ba yenzeka kuwe uyo jealous. Niyayibona? Sabalwa phana uyavuya xa kusenzeka into enhle komnye? Uyamvuya? Ithani eroman ngusecaweni. Uyamvuya? State le normal. Kaseqalisikelela. Niyayibona? Kubeka hayi ndizuyithetha kakhulu nzayi. Imisindo. Imisindo. Kuba umuntu omkhulu wemsindo. Kana uvela namhlanje, awuvela ngomso, asiphumela. Ikaseqalisikelela. Unemisindo yahambe yabithi gqi. Hot. Nyukelwe i-temperature. Andithi khuphukelwe i-temperature. Andithi yayibona? Akufuthi akubikudala eyakho ungakhange ye isicelo sakho utheni wasesuse esihlalweni. It means unemisindo wena andithi. Ndifuna uyazi uba ubalelwa phi na. Awukabalelwa kwaba kumoya xa unjalo. Ngiyaqaphela. Usabalelwa kwaba kwenyama. No, ukuze ndithi ndizofunda le ndawo andithethi ngamaGalati kodwa ndifunda njena into athi uYesu Kristu akanabango kuye. Ngoku ndifuna sibe ngabantu bathetha njengoYesu kuba kaloku singamaKristu sithi akanabango kuye. Amen. Nayibona? Akanalibango kuye. Ingaze kwalisikele kube. Amayelenqe. Amayelenqe. Akho nto iziplenayo ngabanye abantu. Nase kwenzeka into ethile ke tani ngoba sale beluziphakamisa. Akho izinto ezinjalo. Ngazavela awe acapha ebantwini babengekho nto ibibhetele kuye. Ndisho bakhona bayitshoyo loo nto leyo. Abekho. Bafika lo. Evidence. Do evidence. So masithathe ngoba abekho noma bakhona nani kodwa. But yatsho iBhayibhile yona ithi sizabona kanje. Batheni? Banamayele. And angoneli njena ukuba iyele nqabe nalo kule ngaphakathi aliqulunqe. Yo, understand? Siposa kanti. Uyeneleyelenqe okanye yelenqe eli aliqulunqe. Uyabona? Lanto ithi uyalakha iyelenqe ngumuntu. Niyayibona?
abumbanisa kwenze umuntu othile abonakale eyinto engakhange abe yiyo ngenxa yomzalwane odibanisa izinto azihlanganisa amkhupha umzalwane othile engathi ugalelwe amahewu amnyama namahewu wazi bakhona kanjalo. Yabo abembi wenza amayele ngaye kwenzeka into yoba azabhaqwe eyilento angakhange abe yiyo. Qhubeka ndizinto ndizicacise izinto. Iimbambaniso izahlukano i-differences zezanto ke ezi sithetha ngazo qho apha zogqiba zishiyeke zikhona. Niyazibona zanto siyana sithethe ngazo xa kuzawutywa isidlo senkosi zishiyeke ziphelile ne evidence. Niyazibona zanto sithetha ngazo kwisidlo senkosi sithi kuthiwa kukhona iyanhlukano kuni. Kumele shem uba kuthi kanti zikhona andithi ngamanye amazwi I also suspect ukuba zikhona phakathi kwenu. Inkosi yoxolisile. Niyabona kuba kaloku ningaba nebehavior kanje anicingi nezi izinto kanje kanti azizubakho izinto kuthiwa zikhona phakathi kwenu. Singakhona ngenxa yemeko le ndiyibona niyiyo niyityobdyushu ekwenzeni kwenu xa kuthethwa into ngani andikwazi ukuthi not bona imbi kodwa le nto kulaa vesi ndiyazi noba siyingena ngalaa ndlela nayo ivesi itsho ngayo ngoba ithi kumele ukuba kuthi kanti zikhona kungenzeka andikwazi ukuyiphikela loo ndawo kungenzeka ukuthi kanti zikhona kuba kaloku ndithi xa ndinijonga ndinibone ningabantu baphila kanje nakanje nalena into andikwazi ke ngoku uyiphikela uba ayinobakho phakathi kwenu. So impilo yomntu iyakwazi ukuxelela into yokuba inganyani ingangabiyonyani into ethethwa ngomntu. Qhubeka. Verse 21. Mona. Imimono. Okubulala. Okuncela. Ukubulala uyaqonda masiba uyabulala nangentetho. Uthetha izinto ezimbi ngomntu zimlimazi. Bangaba abantu balimazayo isigwinta. Siyasindiswa nesigwinta. Zingabi isigwinta esikhoyindlini. Okay. Apho sikhoyo bazalwane sikulento ithi leli kaYehova intoni? Nantoni? Nenzaliseko yayo. Apho siyakhona sifuna ukuqaphela le nto ukuthi uYesu Kristu uyazi umphathi wehlabathi ndisiba sathetha kakhulu and niyayazi into yoba wayesiza uYuda and uYuda wayekhokelwe ngenxa yalaa moya wakhe ungaqondakaliyo. Wayekhokelwe nguSathane. Zidinwa kanje. Wayekhokelwe nguSathane ndithi ukubahamba othengisa ngoYesu njengoba bekhe watsho uMama Iyasuzulu kwi-discussions. Ahamba othengisa ngoYesu andithi just because umesishile ukuyifumana for free into ebezayifumana washiyeke sayifuna futhi. Zange sibe sihle ke isiphelo sakhe but isukele kulaa nto ngamxabisa uYesu. Nayikabe now uthi uYesu ke ngoku akanabango kum lo Sathane. Into bendifuna siyikapele yile nto yoba igunya linikwe uYesu and ngenxa ibe igunya linikwe uYesu uthi ngoku thina masihambe siye senze inhlanga sibe intoni sibe ngabafundi. Ndivine ndibuyele ukuthi ke ngoku xa ngabana sishumayele ebantwini sibenza ntoni? Ndiya-understand mhlawumbi singabashumayela sibenze i-convert kodwa asizingombi sakhe nje nabantu abaguqukayo bodwa. Sawuthi uze sithi senze le nto siyithunyweyo abo bantu baguqukayo sibenze babe ngabafundi. Asizukwenela umntu othi uguqukile engekabi ngomfundi. Intoni mahluko? Awuvuyi xa umuntu phakamise isandla athi bamkele uYesu uthi bamsindiswa abantu abaninzi. Ayonela? But andithi sivuya kuloo ndawo ixesha elinintsi. No. Kukungena kule nto sithunywe yona sikayenzi le nto sithunywe yona. Kuthiwe aba bantu mabenziwe babe ngabafundi. Ngamanye amazwi benze aba bantu balithande ilizwi likaThixo bafunde ngoKristu lona ubabizela kuye. As long as engekafundi engekabi ngomfundi aphande kangangoku izinto ezingolikholo athi ungene kulo awukafiki kwinto othunywe yona.
Kusekhona isikelelo. Because kuthiwa mabenziwe babe yintoni? Babe ngabafundi. Yiyo lento ivele iqondo iyakutyhafisa into yoba ubone umzalwane besindisiwe sometime ago. Niyayiqaphela? But ke ngoku xa ngabana usithi kawuthethe kaloku umsindiso uyawawanisa. Futhi uyambona uba uwawanisa ngepoint yoba ukude apha elizweni. Akathethi ngokokuba lisitsho ilizwi eli. But xa simbona ke ngoku umfundi ethetha ngokwelizwi, mamelani bazalwane, inganinzi into oyithethileyo kodwa uba ayikho ngokwelizwi, akamthethele. Amen. Yayibona indlela emnandi ngayo le ndithethela? Ithini nabantwana? Uba ungumfundi kangela yonke le nto uyithethileyo into yokuba ilizwi ingqinela kangakanani nayo. Zikhona into endingazithetha ezigeneral futhi nibone uba yokunyanisile. Unyanisile. Niyabona? Emsebenzini ukhe uthi udeserve isikhundla esithile ungasiniki. Inyanisile loo nto okanye inyanisile? Inyanisile. Ukuthi beku-interviewa wena isuka ipost yakho iyothathwa ngomnye umntu. Inyanisile loo nto. Aninothi amen xa nishumayela into esinjalo ngoba ndingabe ndithethe izinto ezinyanisileyo. Andithi kuke kwenzeke kuthi ndizithethe zonke into ndizazi uba ziyenzeka nyhani. Itheni ilizwi lona? Amen. Because ungayithetha into benintsi kodwa uba ngabana ukaqini uba ilizwi lingqamana nelithi ilizwi lendigqoyithetha, then ke ngoku awukathethi. Kaloku bonke abantu sibapointela elizwini. Asibapointeli kubulumko. Kukhona ubulumko bubini, kukhona ubulumko bukaThixo, kube khona ubulumko belihlabathi. So uba ngabana siyawanqa xa sithethe zonke into ezibalulekileyo kodwa ziwanqa, zithetha yonke le nto. Kumntu ofuna ilizwi angavelozela qha. Qhubeka wena uzithethe izinto, abanye besithi makutheni usasilapha into sinyanisile. Ithini ilizwi? Ezinye zezinto kungenzeka into yoba zinyanisile zizi-fact kodwa ziyo-truth. Uyazazi xa usithi inyanisile uthetha into yoba yi-fact. Uyazazi xa usithi ngendlela nelizwi uthetha into yoba yi-truth. Uyazazi into xa usithi inyanisile? IsiXhosa si-limited. I-fact sithi yinto enyanisileyo. Uyazazi into xa usithi inyanisile uthetha ukuthini? Effect. Uyazazi xa usithi le nto ihambisana ingqamana ingqinelana nelizwi? Yi-truth. Inyani le. Yonke enye into oyithethayo ekangeleka inyanisile ayingelo lizwi, ayiyo inyaniso. Effect. Qha inyanisile. Nyandi? Ngoku ithi ke ngoku nibenze abafundi. Nizenze hambani ngoko niye kuzenza abafundi zonke iintlanga nibhaptizele egameni loYise loNyana loMoya Oyingcwele. Niyaqaphela? Hambani ozenza ntoni iintlanga? Abafundi. But ukuze umuve ndikubothi yima wena uba mnandi xa ngabani abantu besindiswa. Ikhona ijoy yoba nayo xa abantu besindiswa? Ikhona. Ukuze umuve ikudle into engasindiswa kwabantu, ikudle into yoba kungabikho bantu abalivayo ilizwi nabaphila ngokwelizwi kwindawo ethile, funeka kuqala ube ukholelwa le nto into yoba eli lihlabathi lelikaYehova, le nto iphilwa ngulo mntu andiyazi, uphantsi kwelinye igunya. Niyazi uba athini baseKolose chapter 1 verse 13 ithi ukusindiswa kwethu. Okay, yifunde nje sizoyeka. 32 hours. One verse 13. Wasihlala
wasihlangula egunyeni lobumnyama waze wasifudisela ekulawulweni ngunyana wakhe oyintshaba. Wasihlangula phi uThixo thina sikholwayo? Apho bekulawula bani khona? Ngokuka Yohane 14:30. Bekulawula bani kwigunya lobumnyama? Bani benegunya? nguSathane. Wasithini uYesu Kristu yena ngokufa kwakhe emnqamlezweni? Wasihlangula kwala gunya lobumnyama. Wasogqiba ukusihlangula kwakhe wasithini? Wasiyeka phakathi nendawo. Niyayibona? Wasithini? Wasithatha, wasitransporta, wayosibeka ebukumkanini obungobunye. Napa kusiphila khona ke ngokuthini? But kuphila kuloo ndawo abakholwayo. Inkosi yethu alisikelele. Sihlangulwe egunyeni lobumnyama soyobekwa ebukumkanini bonyana wakhe, that is ebukumkanini buka Yesu Kristu. Kulapho siphila khona ke ngoku. So nayiphi na ihold ekuthiwa uSathana unayo kanye ibango ekuthiwa unalo kwabangakholwayo. Kuthi akanalo uba. If ungaqala uyazi loo nto na ungakwazi ukumqalekisa nangokwakho ukuthi yabona kulo wam umzimba Sathana awunalo igunya, kuba uyifumene wayi-understand into yoba uSathana akanalo igunya loba ahlebise lo mzimba. Akanalo igunya mhlebi loba thini? Niyandiva phambi bahlebi? Ndithi akanalo igunya loba ahlebise lo mzimba. Akanalo igunya loba axoke ngalo mzimba. Niyandiva maxoki? Ithini le nto? Akanalo igunya loba axoke ngalo mzimba. Niyayi-understand le nto ngomaxoka futhi? Yes, because ukuba ngabantu uzawuvumela uzawucinga unegunya uzawuqhubeka uxoka ungakhululwa ekuxokeni because ucinga bafana uSathana unegunya kulo mzimba. So kufuneka kube clear into yoba akanagunya lokwenyelisa ngalo mzimba. Bathina benyelisa? Bathina baphakathi nendawo? Anginizwa. Bathina benyelisi? Akanagunya lokwenyelisa ngantoni? Ngalo mzimba. Niyayiva? Niyayiva? Akanagunya lokuhleba ngalo mzimba because akanalo igunya. Igunya linikwe uYesu. uYesu osifuduseleyo wasisa kubukumkani. Okanye uThixo osifake kuYesu wasifudusa wasisa kubukumkani buka Yesu. So sibhilonga kwenye kingdom, not kingdom yasebumnyameni. Ukuze angabi nabango lo ungumlawuli wekingdom yasebumnyameni, funeka angabi nanto asibamba ngayo. Athi hayi ke yakuthi le nto. So ndizakutsala njena, ndizawuziyeka zonke izinto zakho zokusindiswa kwakho xa ndiza kutsala nje ngale yakuthi. Niyamqonda baba kanjani Sathana? Ubona nje nale ndawo ivelileyo uba itayi usuthi izihlangu zezakho, ikawusi zezakho, ibhulukhwe yakho, ihembe, ibhatyi, then athi besithi iyo ibhayi intoni ngoba utayi uzawutsala ngantoni? Akazozitsala ibhatyi zakho kuba izo zakhe. Uzawutsala ntoni? Utayi ka. Ayida ke ngoku uzawulandelela tayi. Libango analo kuwe. Andithi? Uba ngabantu nentambo esimeni zange sayibona uyifihla kangangoko. Akho ngxaki thina sizakubona njena uyokoyoko right. Futhi uziphakamise izandla xa kusenqulu. Yena uzawuthi xa uhamba akubambe ngala ntambo. Yayi? Xa uqala ukuthi uyabambile phela manje kudonsa ngale ntambo. Hayi man Sathana wenzani na? In the name of Jesus Christ. Andinayo ingxaki yazo zonke izinto ezithethayo kha nditsala le yami. Ngiyayibona? Nditsala ixesha eli lamapha kuwe. Niyayiqonda? Ifana noba unesithixo esithile enhliziyweni yakho, uzawuziyeka zonke ezinye izinto ezithi xa uzongqina uthethe zona zimnandi. Angabi nangxaki xa ufika nje phantsi uyotsala nje esasithixo sakhe.
futhi awuzukumphikisa ngoba uzawutsho athi no andihluphani nawe ndiyazazi izinto zifumene kuKristu qha ndithatha le yam. Bakhona abantu abangafuni ukusuka kwizinto uSatana ababamba ngazo. Do it. Social media. Yabona ngoba qhuzikele emazantsi. Hey. Because bayazi into bakulapha babambe khona. Sisisinga sika Satan ebazalwaneni eso esibi. Akasithi savuseleleke enkonzweni kungekudalanga. Ngizwe lisikele. Sesisinge sinzima. Ukunika into engathi lula ingathi iyakunceda ingathi ikwenzela izinto cheap lula easy what kanti ufuna ube sesisinga sakhe azamane ngokukazi. Sokulisikele. Akanagunya bom. So kwinto yonke oyenzayo yenzela uSatana angabi nabangu kuwe kwenze bangakalinga acinga bafana angakulawo. Yazi xa unayo lanto ithi kanabangu kuwe. Sometimes ibazalwane masithethe ke ngoku plainly uyakwazi ubashow bakanabangu kuwe uyazazi ususiza zonke ezinye izinto. Up until adasherishe umuntu athi lento irongo naye ngenxa yesizathu nesithu ufumana uba ixesha lonke benalo libanganyana. But uThixo kusubenceda wena kwanza uba uyibone into uba ibile bango lakhe naleni ndawo. Kwenze ukuba uzokuba nalena into elibango iphume kuyo. Qha ke ngoba sinengxaki khona uthi umuntu seyiva uba uSatana ukubanga ngale ndawo ashiyeke sithi andizophuma kuyo ndiyithanda. Ndiyayithanda. Ashiyeke ukubanga ngayo. Akwazi uattend inkonzo, unkomfolana nefoni noma udlala igames noma wenza ntoni na ndiyazithanda. Sokuqalisile. Niyazi nafuna izinto bazalwane. So masenzeni show uba kwinto yonke esiyenzayo igunya eli siyalazi into yoba linikwe thina. uSatana kuthi akufanelekanga babe negunya. Kodwa igunya kuthi uza kulifumana ngoba thina sithathe into ebhilonga kuye siyifake kuthi azoba nebango. Le nto kuthiwa libango yinto ekuthiwa umuntu ungena ngayo. Neli? Anathi umuntu walapha yathi ndimbuza ufuna ntoni xa ndifike lapha egarage. Nabantu ngafika ngo-12 ndifike lapha ezulazula lapha ndingamazi nento ayifunayo. Ndimkrokrela uba mhlawumbi ingathi ufuna ukuqhekeza nemoto. Andinawude ndingabuza nje kodwa andinawude ndibe nalo laa gunya lokuba ndisuka. Ngiyaqala. But xa ndifika umuntu uyi-stranger sisuka ngaphandle ndifika ndisibona sizulazula apha egarage. Ndizawuthi izinto nje ezimnandi luqobo. But owalapha yena ndizawude ndikhohlakale kuye ngale ndlela noba ngondimaziyo uba ndifika ukulwandile apha egarage. Ndingazibuza ungene phethu ungene ndizawumbulisa nje nigqoka ndiyishiyeke ungene phi mlwana uthena zela lapha kodwa ngiyaqala because isizathu ndiyamazi ngowalapha yena ndiyamazi uyiphathi yalapha andithi. But xa ngabana ndifika kukhona umuntu endingamaziyo ndazi negama lakhe uyayibona uRhajani ezulazula apha hayi ingalunga ndixelele into yoba ungene kanjani bezothini na apha because ayingwalapha. Ngiyakabela. So ukuze ke ngoku uSatana angabi nabango uyayiqonda uba ndivulele ulwandile ndamsondeza kuyo kanti ulwandile liginza qha ndicinga uba fana kalilo ngumzalwane. Neighbor ndamsondeza kuyo ngoku ndifika ijikeleze efuna ukuba imoto apha ephakathi. Still uyamqonda into yoba ndizaba weak ukumlo. Why kutheni umuntu weak? Ndinomhlobo naye ndim lo mfake apha kufitshane nam kanti ndifake iginza. Ndicinga uba fana ndifake umzalwane. Neighbor and ke ngoku lindixakile udila nalo ndisenzithi hayi man xa ndiphinde ndiqonda uba hey kanene ndiyamazi but
kodwa uba bendingamazi bendizawube ndithi out. Injalo ke ngoku le nto uSatana benebango kuwe into ayibeke apha kuwe futhi uyazi kakuhle kudala uxelelwe into yoba yikaSatana. Xa uzixelela uba uzokwehlukana naye kuba uyayithanda, noba yintlelendwane, noba zimbambaniso, awufuni ke kube kuxola ungumntu nje, noba zintoni, ziinkani, noba yintoni na, ungazibala zonke izinto uyeva. Uba ikhona enye yezi zinto umnike igunya loba ngene usogqiba ube weak wena. Ngoba nam ndithi uba uvulelwe ndim eliginza ndizaba weak ukumkhupha kuba kaloku uvulelwe ndim isango lobangena. Osoqala isikelele. Ndiyeya le nto ndiyithethayo. Yinto eyayisawukhe yandixaka kubantu endithi ngabasekhaya abanye ngabatshana bam. Babe phakathi kwethu kube nzima ubakhupha abantu ndaqonda uba yeyi kafuneka abantu bakhwelele apha. Because bonke ububi bungena ngaba bantu. Neyibona? So kukhona indawo zivulayo ukuze angene uSatana bene-inroad, igate ivulwa nguwe ngento yakhe oyigcine kuwe. Akanabango kuwe. But ke ngoku okugqibela ukuze uSatana ube sure uba akanabango kuwe kufuneka unike uYesu igunya lonke ebomini bakho lo unikezwe igunya. Uba ngabantu uyafeyila ukumnika uYesu igunya lonke ebomini bakho, uSatana uzawuqhubeka enebango. Bothi mani kanjani? Ukhe ndathetha ndigqoka ndithi ndithini niyeva? Ndize baze ningothuki ngoba mna andingomntu, mna andingomgrogrisi, andifuni uba ndithethusa abantu. Uba ngabana ufuna uba uSatana angabi nagunya ebomini bakho, nikezwe uYesu lonke igunya ebomini bakho. Ndithi uba ufuna uba uSatana angabi nagunya ebomini bakho, yithini wena? Nikeza uYesu lonke igunya ebomini bakho. Nindivile bazalwane? Ndithini? Ufuna uSatana angabi nagunya ebomini bakho? Ke thatha yonke indawo enegunya uyinikeze uYesu. uYesu wamohlula uSatana. And uSatana uyayazi loo nto clearly, uyiphethe phaa kuye. Once uYesu alithathe lonke igunya, then uSatana uyazazi into yoba akazuba nagunya ebomini bakho. But once uYesu ube namagunya omnika wona nomvimba wona, kwazaa ndawo uvimbe uYesu amagunya kuzo, kulapho uSatana azawufakela lakhe igunya. Amen. Nindivile? Ndithini? Kule ndawo uYesu uvimbe igunya kulo, kulapho uSatana azawuthatha igunya khona. Nindivile? uYesu uyamnika amagunya, amanye amagunya ndithi iba negunya Nkosi xa ndithandaza, ndizokwazi uba ndikukhonze ndithi Yesu waseNazaretha sikhona kule ndawo. Ndithathile ligunya, niyaqonda? Andithi xa ke ngoku esithi then yenza isuke ndikuxelela uba yenza khona. Esitsho ngoMariya uthi wena no so anakwazi kaloku usuke mbe ngathi ngimpunguthela nje ndenze kwanto uthi mandenze. Kodwa xa ndithandaza lithatha igunya. Umnikele uYesu igunya lonke. Mnike lonke igunya uba ngabantu ufuna uvimba uSatana igunya. uSatana ukhangela isikrobo. Usifumana ndawo nesikrobo, ubuya sifumana kuloo ndawo leyo, then uzawusithatha akuvalele igunya kuyo. Nayibona nje? Nayibona nje? Ukuba ngabana nivanga lento, sisezabona abahleli, sisezabona abantu abanenkani, sisezabona abantu abanembambaniso, sisezabona abantu abahlebayo, sisezabona abantu abathi ngexesha loNovember babakhonza uThixo kodwa babekwazi zi-social media. Sisezabona bonke abantu abenza zonke izinto eziziphuma ecaleni. Because abayivanga yonke le nto. And khange bakwazi ke ngoku into yoba bavimbe uSatana
magunya ebomini bakho. Ngiyabona nje? Ubukhona apha endlini awusindiswanga. Uzothi xa ndisuka apha kuhlatyelelwa ube usiza apha ngaphambili uzokwamkela uYesu ngoba uyawuthi ukuze ube right unikeze uYesu lonke igunya. Then uSathana ashiyeke engenagunya ngaliphinda lithathe ebomini bakho. Uba ufeyilile ukuyenza loo nto leyo, I'm sorry for you. Uzawuphuma apha endlini usogqiba uhambe uyolawulwa nguSathana still. And yile kaze andibona into ezikatshintsha apha eyadini azizutshintsha. Nikeza ngegunya lonke kuYesu. Uvimbe uSathana nelincinci na igunya. Nayibona? Then kulapho only apho uzawukwazi ngokulawulwa uYesu. Washo kwalisikele. Nayibona? Nayibona? Even nawe wena uthi usindisiwe. Vula zakona. Shewe. Vula zakona uzivalileyo baya angakwazi ungena kuzo uYesu. Ezakhona zenkani zokubaba. Sokwakhe yantukwana phakathi kwabazalwane. Vula zokhona. Unikeze uYesu igunya kuzo. Yena akaphindi uSathana benobambo ebomini bakho. Kodwa ubufeyilile ukuyenza loo nto. Seneba. Niyazivezela? Amen. Niyaziqeka? Bano yena esithi nento eqhayenza. Ngoko ndicela sibabeleleni umuntu ofuna ukwamkela uYesu eziphambili sokwamkela uYesu. Maye